Obuheereza bwa looni ya Grow okuruga omu World Bank okurabira omu gavumenti ya Uganda ahabw'okutunguura abakazi, Ebo Sacco ekatunga omugisha kuheebwa gavumenti ya Uganda biriyoni ina na miriyoni 50 okuziha abakazi okwetunguura aha magoba makye. Ku okwija waaza otushaba tukubuuza n'okukora ki kandi tukushaba eki barikweta budget ninga plan y'esente ezi waashaba. Sente ezi nooba noozishashura buri kwezi, zirimu amagoba gaazo. Amagoba ni 10% per annum. Eriizooba, Ebo Sacco yaatongoza obuheereza obu omu disiturikiti Isingiro kandi abakazi baashabwa kugikoresa kutunguura bizinesi zaabo. Egi puroguraamu naagiigura omu Ebo Sacco Financial Services etoorainwe kubaasa kurabwamu sente za Grow kandi naagiigura omu butongore omuri Isingiro disiturikiti. Niinyenda kubanza kusiima Ebo Bank. Ecobank, Ebo Sacco Financial Services okushanga baaza kubatoorana nka Sacco omu Western Region ngu mubaase kuba nimwe mwaheereza esente eza Grow kuziha abakazi bakaruga omu bworo. Ekyo nikyoreka ngu gavumenti ebainemu obwesigye, mwine good accountability na transparency. And I want to thank the nrm government to be to open all doors to our brothers and sisters the refugees and Isingiro district is a host community this is a settlement we allow all people to come in and we really work together. Abakazi hoona baashomesibwa oku baine kukoresa sente ezi. Haine omuntu arikubaasa kuba naabiika omu banka Kandi ekyo nikyo turikwenda munonga. Waaba oine esente na munonga, obe noobiika nkahi? Omu banka, omu saako nk'egi, Ebo, nainga omu banka waaba oine akawunti ahandi. I may not limit you. Mindset change, Nkabe ninshaba abakyara ngu tuhindure aha miteekateekyere yaitu. Hosire nihabaho opportunities nyingi za gavumenti ez'okuheereza abantu, tutandikire omu ntandikwa n'ezindi oku ziizire mpora mpora aha biraro, WEP, n'ezindi kwonka abantu bazitwara nk'eza busha. Naanye nimbashaba ngu egi purojekiti tutagiita. Sente ezi tiza busha, is a revolving fund. Kyakuhaire Julian, mukuru wa Ebo Sacco yaahiga abakazi okwejumbira omu kutwara sente za Grow ezi gavumenti erabiize omu Ebo Sacco okukora emirimo yaabo omu bushuubuzi. Ezi esente eza Grow n'ez'omukazi oine eki arikukoraho ekya bizinesi, bizinesi ei aine kukora kukora, ei aine ei arikukoramu. Nitusiima gavumenti ahabw'esente ezindi ezi yaahaire abakazi aba small holder ezo n'eza PDM. Ebo Sacco niyo yonka ei gavumenti ehaire purogyekiti ya Grow omuri Burengyerwa-izooba.